Tuni cu May thla ni 31 i Kawlram chung kahdohnak thawngpang update tlawmpal tein ka rak chim ṭhan lai. May thla ni 31 zinglei suimilam 8 hrawnghrang ah khan Kale peng Tasi khua ah Kawl ralkap 50 in 100 kar hrawnghrang cu an lut i khuami cu minung pariat an tlaih hna lengah khuami phaisa ting 50 hrawnghrang leng an firpiak hna tiah theih a si. Cu ruangah cun PDF nih lehrulhnak an tuah hna i zinglei suimilam 9 in chun nazi 12 hrawnghrang tiang kha an i kap. Kawl ralkap lei in minung pahnih an thi i anmah PDF lei in minung pakhat hliamhma a pu ve tiah theih a si. An cathanhmi chungah an telh rihmi cu pehtlai in kan kah hna lai caah Kawl ralkap umnak hmunkhuarnak sizung, sianginn le an sakhan ti bantuk pawl pawng i i chawhvah kha i ralring u tiah mipi sinah nawlnak le theihternak zong kha an vun tuah chih. Nizan May thla ni 31 ṭhiamṭhiam ahcun KNDF Kaya le Kawl ralkap karah kahdohnak fak ngaingai a chuak i Kawl ralkap minung 80 hrawnghrang an thi tiah theih a si. Kawl ralkap minung 150 hrawnghrang nih KNDF cu ser chom meithal lawng an ngei lai tiah an ruah hna i zeirel lo nawn le nek nawn in an va fuh hna i KNDF pawl cu an ruah ning leng in minung thazaang le hriamnam thazaang in an rak ṭhawn caah minung 80 hrawnghrang an rak thah hna i an hriamnam zong zeimawzat an chuh hna tiah theih a si. Cu tikah Kawl ralkap pawl cu an lau i hnu ah an tawn i cuticun helicopter le jet fighter vanlawng pawl hmangtu an kah ṭhan hna tiah theih a si. Cu tikah KNDF lei in minung pakhat nunnak a liam i cucun caan tlawmpal an i kah hnuah KNDF cu hnulei ah an tawn ṭhan tiah theih a si. Cun May thla ni 31 nizan ṭhiamṭhiam ahcun Magway ramṭhen Kankaw peng ah Auchoyimhu pahnih le CDM a tuah duh lomi sayamah te pahnih le nurse pakhat an dihlak minung panga an thah hna tiah theih a si. Hi an thah hna hi Kankaw ah lahkhah an thohnak in an va tlun lei ah Zehlah timi khua ah an thah hna hi a si. Cun mipi lei nih khan mawṭaw pakhat zong mei in an khangh chih fawn tiah theih a si. Kan ngaitu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.